Salom, horas madihita sa luhut na amang inang suang songoni ng naposobulong, suang songoni ruas ni Huriata na mengikuti parmingguon di bagasan sa dirion na dito nga nibagas ng akka na di pa ulaon. Selamat beribadah ma dihita sa luhut na. Adorang so tapuka parminggota jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhata mared de mahita. Marhite-hite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatian, jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dinatinugihon na torop anak tuhasang apon, pardenggaton sun iduk ni hanguluan na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Debata, Ama ni sa luhut para si rohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho, mangalehon anakmu na sasaday, Tuhan Yesus Kristus, tutongani pardosa, asa taonon na haleaon, doho siat ni bagi, saha rodi hau na pinarsilang, sa itu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akka sitaonon, asa marsangap guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, marhite-hite hami. Amen. Tapuji Tuhata mared de mahita.
Patik ni debata dihita di hari Minggu sadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan nii, iko biar rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobat pat. Amin. Tapuji Tuhata, mared de mahita. Tato potima dosata tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoro ham mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikod dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alani i, ubahen hupangido hami, sai sudati matorutorum, asa unang mangonai betu hami, sai sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dewata taringot tuhasisaan ni dosata, satok kidoho hutadikon, alai papunguokku muse marhite-hite akka asi ni roha godang, tagad diparmiar ni murukku hutadikon ho, bu satokin maradopon alani marhite dengan basa saleleng ni leleng na asiaku ho, ninna Jahoba sipalua ho, hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin.
Tapuji Tuhata mareddehita. Tatangihon mahatani debata epistel di minggu estomihi sadarion imanatar surat di Matius bidu 10 ayat 10 saha rodi ayat 20 tajahama marsika soring ope tangihon hamuma upama taringo tupanaburi alaina sinaburhot tunabatuon imana ubege hatai gabe manigor las marohana majakon alayang gona sinaburhon tuna parsihupiani imana ubige hatai gabe pakol sohonna di akka na di hasianganon dohot hamoraon si pangasi ido mami sati hatai jadi dang saut marparbue ido sahatna martuado akana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Tapuji Tuhata mareddehita.
natidako maha porsiao tai, songon na hinatidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, hido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, hima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siaton di porbadia, andorang sohabubuhan. Hido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru duntano, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au sea ton di porbadia, jalarong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak na umate, doho di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing namasa di huriata di bagasan minggon. Salam. Odolan Tikting Minggu tanggal 27 Februari 2022. Naparjolo pelayanan. Sada guarni mingguta sadarion Minggu tanggal 27 Februari 2022. Ima Minggu estomihi dang mulak boti hatani debata, atau firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. 2. Baritana sorang. Nah di hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 di basa-basa hotu hatado sadadak danak boru di keluarga Tulus Simajuntak Tubuni Inata Wiwi Pratiwi boru butar-butar Sian Uik Cijantung Pasar Rebo Hipasdo dak danaki nang songoni natorasna. Nah di hari Selasa tanggal 22 Februari 2022 di basa-basa hotu hatado sadadak danak boru di keluarga Bisar Pangaribuan Tubuni Inata Burjurut boru Marbun Sian Uik Rambutan 2 Hipasdo dak danaki nang songoni natorasna. Tolu padidion nabadia. Nah di hari Minggu nanaingro Minggu tanggal 6 Maret 2022 di parmingguon pukul siawib patupaun ni huriata do padidion marguru tardidi do tunatoras di patupa hari Jumat tanggal 4 Maret 2022 pukul 10 wib maringanan di gereja laus dibuan ma fotokopi akte lahir dohot surat pengantar sian situawik. 4. Tikting naing marbagas. Sada titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Doni Jerry Marpaung anak ni Amata El Marpaung Tubuni Inata Ka boru butar-butar. Ruas ni HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede Sian Pondok Gede. Dohot Oroana Berta Hot Mariana boru pane boru ni Amata JH pane nahinan Tubuni Inata Linceria boru Tapubolon nahinan. Ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwik 3 Mei. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 5 Maret 2022
pukul 10 sadawib di HKBP Pondok Gede. Di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripeon nasidai. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma Kevin Martin Antoni Simajuntak Esos, anak ni Amata, Poltak Simajuntak, tubuh ni Inata, Elsa Borumalau, ruas ni HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, Sianwik Kramat Jati Sada, Dohot Orwana, Clara Tindanguli Boru Siregar, Boru ni Amata, Situa Estopet Mangido Dairo Siregar, tubuh ni Inata, Junuartini Rondang Rosmince Boru Siahaan, ruas ni HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar, Bekasi, Sian Bekasi. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 5 Maret 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Kramat Jati di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripeon nasidai. Tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason ma Rio Tensa Panjaitan anak ni Amata, Christian Panjaitan Nahinan, tubuh ni Inata, Tionar Borunadeak, Sian Dusun Sapulusia, Desa Bangun Sari, Kecamatan Setiajandi, ruas ni HKBP Sordang Resort Silau Mauraja, Distrik 10 Tolu, Asahan Labuhan Batu. Dohot Orwana, Melisa Natalia Borusihite, Boru ni Amata, Dr. Andus Albert Sihite MM, tubuh ni Inata, R. Boru Manalu Nahinan, ruas ni HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, Sian Jalan Sarbini Tolu, RT 05 RW 06 nomor 30 Sia, Kelurahan Makassar, Jakarta Timur, Sian Wik Makassar 2. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 12 Maret 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Silau Mauraja, Distrik 10 Tolu, Asahan Labuhan Batu. Di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripeon nasidai. 5. Parguru makatidakon haporseaun khusus. Sadarion Minggu tanggal 27 Februari 2022 di parmingguan pukul 10 pituwib patupaon ni Huriatado makatidakon haporseaun khusus tu Eno Susanto narosian Gereja Betel Indonesia naung marsiajar 3 bulan. Onom jadwal parmingguan di Huriata boy matajaha na adong di lembaran warta jemaati. 2. Pelayanan kasih atau diakonia. Ulang tahun Papitupuluhon. Nah di hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 nungagok umur ni Amata Paulus Sitompul, Sianwik Condet Batu Ampar. Hobbar tu program ni Huriata tahun 2022 pasahaton ni Huriata do ulos turuas nama rumur 70 tahun. Ima tu Amata Paulus Sitompul di parmingguan pukul 6 wib. 2. Nah di hari Jumat tanggal 25 Februari 2022 bohoma umurnya Amata Situa Saman Silalahi SH Sianwik Rambutan Sada. Hobbar tu program ni Huriata tahun 2022 pasahaton ni Huriata do ulos turuas nama rumur 70 tahun. Alai hobbar tu pangidoan ni keluarga dang pola pasahaton ni Huria ulos tunasida. Tatangyakon ma anggiat di pasu-pasu tuhata Amata Situa Saman Silalahi SH dohot keluarga. 2. Baritana Modding. Nah di hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 nunga jumolo marujungolu ni Amata
Asi Martua Sinaga, umur 60 tahun 6 bulan. Hinabaluhon ni Inata, minauli boru simbolon nahinan, sianwik Makassar sada. Tatakyakon ma keluarga namar sitaunoni, asatibu tarapul roha nasida. Lain-lain, dung sipul majahatingtik, panitia pembangunan pasahaton sosialisasi rencana program kerja pembangunan Nihuria tahun 2022. Songonima sahat nitikting di mingguta sadarion Horas. Shalom. Mang Ido partikia kami satokin sian hami panitia pembangunan ni Huriata. Na parsangapi hami amang padita papahan na pasahaton berita nauli di permingguata di pasat Tikyon na parsangapi hami dabang dainang dongan perhalado ni Huriata sang songoni nang amanami nanami saluhutna dewan-dewan nadong di Huriat taon do saluhutna aka seksi-seksi terlumo bima di damang dainang na huhawalongi hami ruas ni Huriata sang songoni nang aka angginami naposo ni Huriata. Saotik paterangon nami taringot tu pembangunan ni Huriata di tahun 2010 sia di babak Huriata do panitia pembangunan laho mangulahon beberapa pekerjaan dohot program di tahun 2010 sia. Tahap pertama ima akustik dohot sound system ima nangadong sonari di Huriat taon akustik dohot sound system mardara doringgan programi di tahun 2010 sia masuk kian ma program napaduahon di tahun 2020 ima pembangunan rumah huria konsistori dohot parkir alai song natakas na taboto masa ma sorry mago pandemi 10 sia covid 10 sia alani panitia mamereng situasi na berkembang di perekonomian dari negara tahun terlumubi di ruas Huriata alani merapot pada pembangunan madokon asa tatunda majolo pembangunan ni Huriata alana kurang pas doh kita membangun sementara ruas ni Huriata sangat membutuhkan bantuan sosial naneng haraponon ni Huria alani dihamuna amanami nanami upasahat kami ma tu parhalado jala disepakati puji Tuhan tidak nungalam bui be sikop saluhutna situasinya ka pandemion nangpe tong do penian saunari adong muse pandemi na baru ima Omikron alai secara menyeluruh menurut pemerintah ala naung gudak kita nang vaksin jala molope adong pandemi Omikronon dianggap sudah terlalu berbahaya lagi atau memang hanya flu-flu biasa. Alani disepakati melalui persetujuan perhalado dohot di rapat ruas naung dilaksanahon di bulan Januari dilanjutkan pembangunan ni Huriata dohot beberapa revisi pembangunan alani di
pasahat ma SK di pembangunan tuhami na mangulahon beberapa pekerjaan. Imana parjolo pembangunan lift ni hurata. Na paduahon pembangunan konsistori. Ala memang konsistori takas do patarangon nami tu damang dainang konsistori hurata nuain memang dang memungkinkan be menampung saluhut na perhalado. Ala memang najolo dibangun ni masih kondisi-kondisi hanya 30 orang perhalado. Ala mo sonari nung amar ona 25 hala bahkan sampai tu 70 hala nuain bolodohot calon cintua. Jadi tidak mungkin be konsistori tak pakai ruang konsistori. Ala ni ta pikiri ma bohaman yang mabedenggan ruang konsistori ya saboi sudi dohot denggan aka amata do inata padita dohot parhalado boy dengan marsermon di ruang konsistori. Alanya non di lantai 2 narong di konsistori nuain ta renovasi ma total asabuin non disi dengan saluhuna ruang konsistori dohot beberapa bangunan yang akan kita bangun. Ima kebutuhan-kebutuhan ni huriata dewan-dewan MPA dohot IT jala zaman pandemion IT sangat kita butuhkan. Jadi mereka sudah harus membutuhkan ruangan yang memang khusus untuk bekerja. Jala dewan-dewan sudah begitu padat kegiatannya, jadi sudah harus dibutuhkan ruangan khusus untuk mereka merencanakan saluhut kegiatan-kegiatan ni dewan-dewan nadong di huriata terlumubi MPA ni huriata. Dohot ruang musik nadong mulai di son masih kurang luas karena nanti Naposo Bulung juga akan ada nanti band lengkap di sini. Jadi akan kita perluas nanti ruang musik ini. Dohot ruang badan audit. Badan audit juga huriata sejak amandemen atau peraturan huriata nunga resmi adong badan audit dan mereka juga sudah membutuhkan ruangan khusus untuk bekerja. Jala lip anon yang terbangun ima di gang narong dari sebelah kiri namion anon lipi naik matu tangga 2 tu jatol da sani man non keluar sian pitu exit narong di tengah-tengah iman non jala pekerjaan tahap pertama ima na di program pon dilaksanakan mulai Januari dan Februari baru kita menyelesaikan penunjukan kontrak dan sekarang sedang pemesanan karena lift ini ukuran khusus jadi harus langsung pesan di pabrik atau pabrikasi. Programnya ando sampai tu bulan 5 nungabui sipul tapasang lipi jala sekarang pemesanan dilanjutkan mano langsung pembangunan struktur penyangga lift. Jala program na baduahon non saya dapat tertuat sama sudah kasakapta mulai bulan Juni atau Juli sudah kita memulai merenovasi ruang konsistori nadong nuain di atas bangunan rumah huria ni paditata. Damang dainang pamotohor nami tu hita RAB manang anggaran estimasi untuk pembangunan lift dohot renovasi konsistori doa kantor-kantor dibutuhkan kurang lebih 2,5 miliar. Marhitoma kami panitia pembangunan mangidosian untuk niroha tu damang dainang seluhutna ruas ni huriata asa ria mahita saluhutna manupaki pembangunan ni huriat tahun. Sautik, I don't know memang beberapa masukan tu kami madokon ay basa polekon pakai lift hita alai patrangon nami doa manginang o nga program liling jala huberek kami nung gudang biak kada tutatay nasubui be naik melalui tanggaan
na jolo tabangun do tiki jubileu pita 50 tahun tabangun do sebenarnya tangga untuk kursi roda asabui akka na tututai do takka no atta sahapor siaon na subui benasida be berdalan do dengan melalui tangga tasiapon ma tikini tangga darurat melalui tangga nadi sebelah kirion alai dalam praktekna amang inang nung adong mencoba ruastai pakai kursi roda alai dang memungkinkan sangat beresiko ala nima amang inang bolong pesuk-pesuk di hita bahasa kon pakai lift karena kita anggap lift ini barang mewah alai taida di kebutuhan hurata kita sudah sangat membutuhkan lift di hurat tahun asaboi saluhna hita deka kerinduan ni itu tatai akan matuai bui nasida nian rap kita beribadah di gereja tahun damang dainang adong ma naung disepakati parhaladu piga poin nanai tapi kiri boha laho mencari dana ima na perjolo melalui kolektif pembangunan ni Huriata di tahun 2010 sia nunga tapatu pon amang puji Tuhan madara do denggan dohot iuran pembangunan jala 2010 sia nunga mardara saluhut na inang puji Tuhan mah mo diate mah diaka amanami nanami nang pasahato ning laos program itu nian nanang torsonan di pembangunan di tahun 2022 on dohot 2020 dohot anon beberapa metode naneng bahenon ni panitia pembangunan isarani mabain proposal baik internal rosnya Keramat Jati dohot eksternal non akan nama kaolong ita di Hurata Keramat Jation imana boy pasaton nami tudamang dainang song-songoni nang amanami nanami nasubuy rap kita marpungu di bagas joroon na mengikuti ibadah melalui live streaming di bagas tabi menang di rumah sakit menang di dia kita on ma songon panorangon nami taringot tu pembangunan on jala harap dorohan nami molo adong nahurang sikop di rohat taringot tu programon bui ma langsung tuhami panitia pembangunan manang melalui uluan ni Huriata asa boy takas di patorang sungguh dia program ni Huriat tahun imana boy elektronon nami tuda mang dainang asa sudah mahita senajari rohata laman upaki ulaunon hatani situ tua madok tapak nado tajomna rimitahi do guguna postorohan nami molo rap hita buido salutna tempat tupai ay basado Tuhani firman Tuhan menyatakan Mazmur 54 ayat 8 dengan rela hati aku akan mempersembahkan korban kepadamu bersyukur sebab Tuhan baik imana boy pasaton nami salinay din orang lubi penerangan nami taringot tu program di bangunan non perjulah kami mohon maaf. Horas, salam sehat, mari kita saluna. Tapuji Tuhata marid de mahita laos di soma tapasahat pelian sadaa sadabi.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhut namang dohotinang. Pinatandahon ma diri niba lapar jolo sahali marjamita di garejata, hami pendeta mangarapakpahan, hualap boru nirajai pendeta Rina boru sihaan, tongon manggula di kantor distrik, status nami nuaing sedang cuti sian pelayanan namang dohotinang marsakap naing melanjuton pendidikan natumim bomuse. Ditanya ko kamu hami amang dotinang sudi parhalado ni huriata tarlumobi ma di amang di inang pendeta nadong di garejata doh neng romuse amang pendeta hubegi hami doh sudi parhalado ni huriata nadong di Keramat Jati. Horas madihita saluna. Barita nauli na mamakulingi hita di minggu estomihi sadarion marsaringar hata ni debata sian panindangion ni panurirang Jesaya bindu 55 mamukamai sian ayat na pasapuluhon sahat rodi ayat 10 tolu. Jesaya 55 ayat 10 tu ayat 10 tolu songonon ma didok isina. Ai songon hadadabu ni udan dohot ambola sian langit. Jaladada mulak boti tusi. Dajolo di bornohi tanoi jala di pagabi. Asa martumburi. Jala di lehon boni tuhalak. Panabur dohot roti tuhalak namangaton. Ikon songonido hatakina ruar sian pamangaku. Dang mulak boti tuahu. Ikon bahenon mudo lomoni rohaku, jala menjadi itu na hutongos. Ai ikon di bagasan las niroha hamu borhat, jala di bagasan hadamion hamu pataruon. Pangyaron ni akadolok dohot robian suarana marulopolup di jolombuna. Jalan nasa hau di ladang mar topap-topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh ma sapinur. Jala sikat ni latong tubuh ma bunga nahucus. Ima bahen barita digoar ni Jahuba. Bahen tanda saliling-liling na naso olo habar. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hatta hita saluhutna na mandohoti parmingguon baik naro nuang dihamu namang dohotinang aka remaja doh dana dison naro tu bagas joro nang mandohoti secara live streaming alani parsahiton mai manang alani situasi tarlumobima na sedang mengalami isolasi mandiri alani virus COVID-19 manang varian Omikron na perbudion menyebar. Tetap semangat amang dan inang, kita terus membangun imunitas tubuh yang kuat, berpikir yang terang, hati yang bersih, disinari dengan firman Tuhan tentunya yang menjadi fondasi kehidupan segenap kita. Huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus mingguta namar goar estomihi namar lapatan Jahoba partanobatuata. Tuhan Allah menjadi benteng pertahanan gunung batu, menjadi penopang setiap kehidupan umat percaya. Di minggu estomihion nunga parsidohot hita laho mamasuhi rentetan tahun liturgi ni huria mulai sian bonana sahat tu partikian sinuaingon songon natatusi ima perdalanan ni Kristus Yesus do nani totopon marhiti almanak ni huriata dung dibuka tahun baru parhuriaon minggu Advent na parjolo sahat tu napopaton memasuki masa raya Natal dohot Epipanias. Jala ima rangkaian na parjolo didok
rangkaian Natal. Jalan waeng nunga tabongoti mamuka sian 2 minggu naung salpu minggu Septuagesima. 70 hari andorang so hahihion ni Kristus. Jaladung manguduti di minggu na salpu sexagesima sahma nuaing hita. Di pataru marhite pangalapatiota di minggu-minggu penderitaan ni Kristusi. Mamasuhi via dolorosa manang tardok minggu-minggu pasyon jala mangihuton sejarah manang bona ni perdalanan ni huria ujui. Saya ikon di buhado marhite perayaan Rabu Abu di gereja Protestan Lutheran na parjulu jala manghihuton tradisi ni huria tetangga gereja dongata saha porseao ni mahalah Katolik. Rabu Abu songon sada simbol nanang patupaon dari Rabu naneng ro ima mangatusi pangalapation di hita jolma pabua ia hadiriota parsatokinan do di Portivion siantano do mulana jalaikon mulaki gabetano alai Tuhan debata naung manopahita dohot di bagasan anak na Yesus Kristus naung paluaho kita siad dosa jalaton di parbadia naman jauhok kitaon tuhanguluan si saliling nililingna hot manoktong mangaramoti hita on masada tanda penyertaan manang pangaramotion ni debata di tonga-tonga niya kana porsea hot manoktong asido hot holong ni rohani debata tung soheamat jadi. Kebesaran kasih setia Allah sekalipun kita tidak setia, tetapi Tuhan Allah yang penuh dengan kasih setia selalu datang membimbing, merangkul, menopang, menyembuhkan, bahkan sampai kepada titik keselamatan hidup kita, memperkenalkan keselamatan melalui firman Tuhan. Alanido dihita amang dohotinang pangatusion marhiti naung di sagihon. Si Martin Luther, songon reformator gereja mula-mula. Ia hita hadirota na mardusaon, tung sobui matarulau kita marpambahenan na denggan, manang marpikiran di bagasan si tong ala ni kemampuan mai, tung so jadi mai taulahon. Ala niyaha, ala lohot do pedusa sian bonana, molodidok ilmu dogmatika, dua do asal ni dosaon, na parjolo sian secara teateanon, manang warisan, naung dipuka marhite si Adam doho siepa, songon jol mana parjolo, naung maralo tupatik ni, tuhata ni debata. Jalan apa dua hondosa perkembangan sehari-hari. Marhite pakataion, pamikirion, pamereng, suditahe totalitas ningolut taon nungabe mardosa. Jala molo say ingok dope aka puisi di ganup Natal. Sadong do di pajojo rakayan akot sekolah minggu. Tanganku berdosa, kakiku berdosa, mataku, mulutku, telingaku, semua berdosa. Ya Tuhan, ampunilah dosaku. Ikon sahat do pangatusion dia kana porsea lahomananda hadironna pabua namar situtu naing lohot tu parsaoran nabadia songon pangatusion si Martin Luther di sagion tuhita eklesia gereja imasian akar kata gorik terjemahan perjanjian baru manang di padan baru dua kata dasar namar lapatan haruar keluar kaleo memanggil saya memanggil engkau ninna Tuhani matuhita marujahan tu surat sada Petrus sada ayat 2 manang do tu ayat sia di paandar do disi taringo tu pangalapation ni huria ima parsaoran akan abadia natarjou sian halum lamok kian, natarjo sian hagolapon hian, persekutuan orang kudus, komunium santorum, yang dipanggil dari kegelapan, masuk ke dalam terangnya yang ajaib. Jadi au nata sukun, maralus ya kita be, isedos ya kita nasomardosa manginang, batotu dangadong hita na yasiani.
Semua orang berdosa. Alani sada halak gabi lohot honama tu saluhut imana si Adam na parjolo. Alai alani sasa halak marhite Kristus Jesus. Adam nai baru pamatang tahun nunga mardosahian alai Roma mudar doho daging ni Kristusi gabe sakabona hitaon na pinatorang ni si Paulus Rom onom ayat 5 menjadi satu dengan pengalaman Kristus ketika kita mau melebur dengan kerendahan hati memohon ampun atas setiap dosa di bawah kaki kayu salib Yesus. Jala disima hataridaan ni baga-baga ni debata. Taringo tu hasesaan ni dosata isaran ni namandok nunga sesa dosa muna nina Tuhan Yesus Kristus. Dung tajalo marhite sakramen parpadanan nabadia mangaton daging ni Kristus mangidum mudar ni Kristus asa gabi ias hitaon sian hadusaun indah enak dan luar biasa nyaman sekali. Amang dan inang kita sekalian yang dikasihi dan diberkati oleh Tuhan. Firman Tuhan menjadi satu-satunya jalan keselamatan. Sola Scriptura didok si Martin Luther. Holan sian hata ni debatado asabui jolmai asabui hitaon mananda hasitonganna bui mardalan di hatironna jala bui hita pasidikon nasa najat namaralo tu patikna. Oleh karena firman Tuhanlah kita bisa untuk menyatakan berita yang baik dan benar. Dan kita bisa menyingkirkan segala perilaku yang jahat. Firman Tuhan menjadi pegangan satu-satunya petunjuk kehidupan. Sialanido didok para pesalmen hatamido sulu-sulu nipatu tukot di dalaku nalandit. Napatiurhon roha. Namargogoyuhon pakirimon tujuluanon. Firman-Mu adalah terang bagiku. Firman Tuhan menjadi sumber utama kebutuhan spiritualitas kehidupan setiap orang beriman. Alani dihita kamang dohotinang disagihon marhiti panurirangon ni si Jesaya marningot di habuangan do bangsui alani takang ni rohana sidai naso unduk tu hata ni debata saya dong do konsekuensina. Tudo sudoi mula dong na marsala kayanakon orang tua yang bijak, orang tua yang taat disiplin aturan. Holong rohana alay molo na marsala ikondohonon na do tuyanakon na nga salah ho amang nga salah ho buru nangopung na pe nang pe sa sitong na biasa na molo dibaday na toras na dadanaki isido pembela pasido opung na ido tahe inang amang ido opung na do tudos doi molo didanggurhon marhiti batu hona matu kaca jendela ni tetanggai namar tetangga Bapak sido muruk-muruk main natai kana puna jabui wajar muruk-muruk wajar ibadai dak danak namandang gurhoni alai Roma opung nak toy maida dak danak dope posodo pe mangatusi mahamu puangin na dibela do kan ido dibela. Perspektif orang Israel menganggap diri karena mereka adalah umat pilihan Tuhan kalau Allah pasti selalu berpihak atas hidup mereka. Walau mereka tidak wajar melakukan kehidupan yang tidak senada dengan firman Tuhan. Yang salah tetap salah. Yang benar tetap harus dikatakan benar. Jangan yang salah dibenarkan, apalagi yang benar disalahkan. Tudos dui songon sahalak tokoh na tardok mai manang polisi manang tentara. Kalau dia polisi lalu lintas, nang pedo ngatubuni bapak pahan molo lampu merah do itor terus do menyitir itor diprit silakan tunjukkan surat-suratnya Pak. Saya kan Pak Pahan pendeta lagi gitu ya kan bayi dah molo dihataho songoni marpamuati marohama para bapak udah amang tua ningon atong kan alai molo polisinya tegas atong ngasalah ho amang pendeta nami inutong kan bangasalah hona disiplin aturan kan itu polisi yang tegas.
Alani dihita mang doho tinang tudos tusido nani hatahon taringo tu goparan panandaion dihita jolma taringo tu isedo debata di roham. Siapa Allah bagimu? Bagaimana pengaruh firman-Nya atas kehidupanmu? Nyonma di pasahat panurirang Jesaya marhiti pengalaman ni bangsa Israel pabua nunga marsala nasida asa di pasahat tuha buangan Babel pula do 70 tahun lilingna ngaboy tabayak ko nate sudah jatuh tertimpa tangga pula. Inilah namanya bersakit-sakit dulu dan menderita kemudian gitu ya. Alaniaha alani pambahenan nasida. Allah mengedukasi kehidupan umatnya supaya mereka tidak lagi mengalami kehidupan yang ketidaksetiaan. Allah mengedukasi kehidupan umatnya melalui hambanya Jesaya memperkatakan bahwa kembalilah ke jalan yang benar. Sebab firman Tuhan tidak pernah sia-sia. Hata ni debata dakea marisuang dakea mulak boti. On managabi topik ni mingguta di minggu estomihionang akamang dotinang. Firman Tuhan tidak pernah sia-sia. Dia manang dohonon ni si Jesaya diopason na parjolo di dokma ia hata ni debata ima na makatindakon holong ni roha dohot hasatiao ni debata maradopon sudihita akajolma na niasianna. Ay songon hadadabu ni udan dohot ambola sian langit jala dada mulak boti tusi dajolo di borno hitanoi jala di pagabe asa mar tumpuri jala di lehon tu halak panabur dohot roti tu halak namangaton. Enak sekali, indah sekali apa yang dikatakan firman Tuhan ini. Firman Tuhan diinterpretasikan seperti hujan, salju, membuat kesuburan terhadap tanah. Benih yang disemai diperuntukkan kepada setiap petani. Dan bagi mereka yang lapar diberikan roti. Itorlaho marohata songo dia do pangaramotio ni debata tu bangso Israeli uju di parhorsihan. Mereka berjalan di teriknya mentari siang hari. Adong tiang awan. Di holom ni borngini adong di si tiang api. Luar biasa debata. Marmudu-muduhon bangso nai. Jaladada holan sekedar di si. Molo aturaparon na si daon. Dilehon do roti sorga natado manna. Bread of heaven. Jadi roti nasian langitido. Nasian tuhataido. Dohot daging burung puyuh. Luar biasa pangaramotio ni debata. Jala moloholsoan do bangsoi aturaparon manang mauas pei say ikon di patujolo akan aposona do makatahon pabua dakea dao debata sian hitaon pos rohamuna. Jala marlaku do yamang do tinang di zaman dihita sinuaingon di masa pandemi COVID-19 nang di paandar marhite panitia pembangunan namang situasi tinja anak kanin di pajojor tuhita aturan na niyan nang dogodang sakapta lahu paululihon bagas joron nang bagas ni aka parhalado partohonan full timeri nang do niyan godang natasakapi di huriaon alai matahe pangotak ni COVID-19 siaon dada holan sekedar menyerang taringo tu kesehatan alai dampak secara ekonomi pe lam gudang. Tetapi kita boleh memperkatakan setiap masalah pergumulanmu amang dan inang kalau mau kita sebut satu persatu hura sedang cukup sedari pe. Angapa godaku apalagi madia kena tua naung digijang ni ono pulu bahkan mungkin nunga 70 bahkan digijang ni 80 dang tarpah jojor be. Au naido na ta fokuson marhiti akaragam parsoryon ningolu batotu boido mangurui lasni rohata. Betul ya manginang bisa mengurangi sukacita karena kita fokusnya hanya di masalah. Imadah anakku boruku
manang helaku parumaiku imadah adong dope persoalan nasida, imadah dang marsahota dope, imadah dang sorang dope dana, imadah parkarejon nasida do akan asing be. Banyak sekali yang mungkin amang dan inang pikirkan. Sampai detik ini pun juga datang ke gereja bisa senyum, bisa pakaiannya wah gitu ya, kita bisa bertegur sapa walau dibalut dengan masker, tapi soal pergumulan siapa yang tahu kan gitu. Anggodongan mekel murado Jepang ta hidup tahia manginang murah, nggak usah jauh-jauh, lu punya duit, nah gitu ya kan kata anak kekinian. Mula dong hepeng mu amanginang togi honak kadongamu namar tetangga namar donga tubuh manang nasaopu traktir ke restoran pasti datang, pasti. Kalau untuk yang happy gampang, tapi kalau untuk dengar curhatan isi hati, apalagi soal masalah yang terkini, pigado tahe naulo manangihon hitaon. Bisa dihitung jari, bisa. Mencari teman susah itu susah. Mencari teman gembira itu gampang. Alani nadia do natapilit, di dia do posisi nana yang tapilit. Menjadi orang yang susah atau mau menjadi pendengar orang susah, maunya sih semua sudah kita alami, tetapi yang terpenting kita tetap bersyukur sekalipun ada masalah yang di tengah-tengah kehidupan keluarga menerpa. Kita harus banyak-banyak bersyukur. Dengan demikian sebagaimana firman Tuhan tegaskan, hati yang gembira adalah obat yang mujarab. Songon poda munai do akamanginang na tua-tua di ganub akka keluarga. Tu sude poparan munai di pasar tamudo tu nasida nang tu hami pe. Dia mai ia pasu-pasu na godang ima roha nasonang. Memang harus banyak-banyak bersyukur. Ai ido di hatahon tu hatta Yesus Kristus di jami tahun ni bana do taringo tu akan holsoan dia kapar sore ni ngolu ai bereng mana di langitan pidong na martonga-tonga langitan ai swadong na mangaturehon pidongi, tidak ada yang merawatnya, tidak ada yang kasih makannya. Alai buido mangulu luar biasa na. Bereng mahaulion ni bunga na diladangi, bunga bakung yang indah, putih menawan, tidak ada yang menyiram secara rutin. Alai bohado pardopahan ni bungai, luar biasa uli nai, nama mereng pe sonang nai, kan itu. Gari hita jol mape pastido sarihono ni Tuhan debata. Alanido dihita kamanginang disagihon si Jesaya ma tu sude akka bangso Israeli napaduahon di jami tahon ibana paboa ia hata ni debata gabe poda dui laho si payingot tuaka na umbegesa menjadi panduan kehidupan laho mangeahi nguluon. Jadi tidak hanya sekedar firman itu didengar, disaksikan. Dada holan sekedar na dibegi, doho na di bereng, doho na di jaha. Molo amang sintua, manang inang sintua, manang isi pe partohonan full timer, namar agenda. Di jolo nilanggatanon, dung di jaha, turpuk episteli, manang marsika soring pei, saikon ditutup do marhitisada tangiang, martua do akan tumangihon, hata ni debata jalana, mangulahocca. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan juga yang melakukannya. Jadi kita tidak hanya sekedar pendengar firman, lalu kita mau Tuhan pakai menjadi pelaku-pelaku firman. Amin. Kita menjadi pelaku firman amanginang. Bohapar jadi nion. Digobarhon Yesus do songon sada panabur boni. Adong opat hasahatan di bonion di turpuk epistel nakani mamukasian ayat sada tu ayat 10 pitui. Jala duduk ni turpuki mana gabe turpuk epistel ta. Dia maneng dohonon di Yesusi. Ia boni i digobar hondoi hata ni debata. Inganan hapeahan ni hata ni debata. Opat goparan ni parnguluan ni portibio na parjulu mai ima di topi dalan.
Ini sama halnya meletakkan firman Tuhan setelah mendengar, mungkin menonton dari YouTube, juga di-share melalui Instagram atau Facebook gereja, atau melalui kategorial pemuda, atau melalui persauran di lunggu, manang di lingkungan, manang di ganup wilayah nani hobasa ni gereja HKBP Keramat Jation. Disagihon marhiti sintua lingkungan. Ya sekedar didengar, ya mungkin juga dicoba dihafal. Alai dang tajom par binigianna, dang tajom par nianggoan ni partondionna, dang tajom si malolong par nidaan ni partondionna, laho mancakon bonii. Datang burung terbang hinggap lalu dimakan, benihnya tinggal kenangan, kan gitu. Firman Tuhan dilupakan segera. Napa duahon ditaburhon mabunion tu parsihupian. Aina huat tu si hea mengula dituba di lagu boti do di belige gabi huboto ma sihupi bah ondo HP sihupi putri malu gitu ya. Kalau diterjemahkan dalam terjemahan LAI bahasa Indonesia ya semak duri gitu. Ai mau disentuh putri maluon itor kuncup dia. Tapi kalau dia tidak tersentuh, dia akan mekar, seperti itu daunnya. Tapi kalau terkena durinya, maka kita bisa cedera ringan atau bisa juga yang berat. Naneng dohonon disimbo hado parjadina suang songon nani jamitahon tu hatta Yesus Kristus taringo tu eme doho si mareme eme. Sama-sama berdiri, bertumbuh. Tetapi karena terhimpit berlomba-lomba mencari makan dari jenis tumbuhan tersebut dari tanah, tidak akan mungkin sempurna pertumbuhannya. Tudos tusima moloadong sada pangatusion di jolmai godang akapar soroningolu manon satu pikiran satu hati-hati rupani ailam tusido rohani jolmai dang tu hatani debata dung rotu gereja fokus do tu pendetai nangihon jamita. Ale dung haruar sen gerejai diingok muse masalah kan itu. Kan ya ada songon namar tamu itu. Kalau ada tamu datang ke rumah, bahasa rupa doi. Itor nang pe marbadai natai do amatai, luar biasa pertengkarannya sampai suara meninggi. Tahu lo orang Batak kan gitu. Kau bisa, gue juga bisa kan gitu. Kau bisa, awak pun bisa kata anak Medan. Jadi dung marbalos-balos suaraon. Diamlah dulu kau situ. Kau lah yang diam kata istrinya sama suaminya. Bah. Kayak mananya kau ini gitu kan. Dung martokari nasi dana duaon. Jadi di nasopan agaman itu tuh hima pintu jabunai. Si majoho di si buka jo pintu. Masih dia lusinata hidup kan itu. Ale mengalah mainat tahun dibuka ma pintu no. Bah lah. Itu rupanya yang datang horas itu hinatong kan. Tapi ngamararahian sebelumnya ledung roh hula-hulai itor di sulap. Jangan sampai ketahuan hula-hula gue gitu ya. Jangan sampai ketahuan keluarga kalau kita punya persoalan dalam hatinya. Pak, ini datang laimu nih pak. Oh iya nyamah buti maon kan. HP persoalan akan nunga timbuk suara. Dan holan sekedar suara temolo nunga pinas. Tatu sidope sila pinason kan. Jadi mula nunga memuncak emosi. Dada holan suara pinggan dok galas pe makulingi do disi. Dok panangga na ijabui pe markuling dok panangga jabuni tetangga. Ima luar biasa na. Mula nunga emosi tingkat dewa kan itu. Jadi jangan pancing katanya boru bata atau anak ni raja boru ni raja do sudina halak batakona te. Jadi ya mana terjadi tiki amanginang. Jadi duduk amatai matuinatai. Ma bikin dulu kopi sama kami, biar minum kopi dulu kami sama alai kunibah natong kan. Oh iya pak, nanti ku bikin segera matong kan. Alai ibagas rohani natai dung saat di dapur sambil dikocok tes kopion dok gulaon mar bete me bana di dok ma di pudi ikan di dapuri. Sotung dah diripuho ngasai persoalan di tanah kanin jolo mula penonda hula ki jolo mula penonda lemi. Ima di dok ibana kan. Apa yang mau diceritakan pengalaman real, nyata di tengah-tengah kehidupan kita manginang. Memang kesantunan adat itu masih ketat dalam kita orang Batak.
Tungso jadi do di boto na marte tangga, molo marte tangga mungkin dang boy tarbunihon. Keluarga apalagi mahula-hula ro tu bagasta. Adong persoalan antara suami ido istri i, molo boy nian unang madiboto kan ido. Ini masih hula-hula yang datang ke rumah, tanda petik kemarahan yang tadi memuncak bisa segera surut. Damai sejenak, tanda petik. Masih lagi keluarga yang datang ke rumah kita itu, bila ada persoalan bisa tenang sebentar. Itu masih keluarga yang datang. Apalagi mak, molo taotang roh Yesusi, tu rohata, tu keluarga ta, tu sude panggul mito ningoluta, pasti ma gok dame hita. Amen. Gok dame ma hita ona manginang. Dang holan sekedar si omikrono na torus lah rohata ngabiga tahe 300 nahona na terjangkitnya piga na mata inahita holan na lau tu pirusi rohata. Ketatkan prokesmu, selalu pakai masker kalau keluar rumah, cuci tangan serajin mungkin, dan kita taat aturan pemerintah, ikut vaksin. Bagi yang belum, ayo amanginang, jangan takut vaksin biar sehat tubuh kita. Yakin doi badison sudah hita naroon nunga vaksin betahe, amin ya. Nunga vaksin atea manginang. Kalau yang belum booster kita harapkan sesegera mungkin sesuai aturan ketentuan pemerintah tentunya. Bagi yang belum vaksin pertama sama sekali karena komorbid, ya kita berdoa amanginang pastilah ada nanti keterangan dokter buat kita sudah pas untuk menerima vaksin. Jadi jangan takut. Hari ini harus kita pandang hari yang penuh harapan. Kebahagiaan itu jelas di depan mata. Tergantung sudut pandang bagaimana kita merasakan kebahagiaan. Apakah kita mau menghalangi kebahagiaan itu datang ketika kita hanya fokus dengan masa lalu, dengan masalah yang kini saja. Padahal jelas-jelas berkat Tuhan selalu baru dinyatakan. Ido na dipasahak si Jesaya tu sude bangsa Israeli asa marhiti na makanguluhon hata ni debata martua mangulu nasida. Berbahagialah hidup orang Israel. Nang dihitape martua mangulu tao na manginang molo olo do pehita. Tinggil si pariota, ukap si malolong ni parton diota, tarlumu bima roha parbagasonon, olo ukap mian maho Tuhan. Go hiau Tuhan marhiti hatami. Go hiau Tuhan marhiti hatami. Nawasan doau Tuhan di hatami. Ikon satu si pangatusyota manginang. Hari Minggu tanpa bersekutu beribadah di gereja atau online, kayaknya enggak sah hidup ini. Ikon satu si dunian pangatusyota. Au ido huhatindakon ditiki marhubas di balige godang doakan tua-tua melodang tu gereja hiradang menguluh rasa mang pendeta nami. Saya bangga mendengar penuturan mereka. Kalau enggak datang ke gereja kayaknya ada yang kurang. Saya harap kita juga demikian namanginang. Molodang marparsaoran do pehita si gandup minggui marhite ro tu garejaon marhite namar minggu di bagas munabe alani pandemikon. Sampai ke titik itu ada yang kurang. Iya, karena saya belum mendengarkan firman Tuhan. Gariada tiap hari do didok marhiti ende niaka dana sikola minggu do. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh dan bertumbuh dan bertumbuh. Ringan muradwe. Do sudah eta manginang. Au saya ngok do ende niaka na tua-tua na julu. Molo lahu mangabi-ngabi ngaka poso-posoi sadidok do macai bagak do ende. Molo hui ngoti sude lo jani dai nangi dideng didok tuau dahasian dia bing nang diopau. Luar biasa. Yang mau dikatakan dalam syair itu sudah tertuang dalam buku Ende Sekolah Minggu Gereja HKBP. Mempertegas supaya sedini mungkin firman Tuhan diajarkan oleh orang tua kepada si anak. Bagi ibu hamil pun juga demikian. Dokter sudah meneliti dengan musik-musik klasik, musik rohani,
suasana hati si ibu akan sangat menentukan perkembangan janin. Sehingga hati yang gembira lagi-lagi dipercakapkan adalah obat. Suang songon poda munaido amanginang akan na tua-tua. Ia pasu-pasu na godang ima, roha na sonang. Jadi terus membangun imunitas tubuh. Indah dan enak sekali. Ya memang betul zaman sekarang bahasa Inggris, matematika, anak harus cerdas secara intelektual, yes, betul. Tapi harus mengedepankan firman Tuhan sebagai konsumsi kebutuhan yang mendasar, yang utama. Karena dari sana sumber daripada hikmat. Aisyanido hita di paborhat laho marpambahinan nadinggan. Tu saluhut halak. Supaya kita berbuat kebaikan sebagaimana khotbah minggu lalu sangat ekstrim. Dan ciri khas kekristenan sangat nyata di sana. Maka holongi Tuhan debata sian nasa roha, sian nasa ate-ate. Maka holongi sama dengan jolma docon dirita ay huboto taboto dua tangan taon amanginang. Molo digotil songonon hape tangaku sadiri do manggotil. Tong do hacit kurasa. Jadi kalau saya tahu rasa sakit hati dibuat orang, saya tidak akan membalas lagi rasa sakit hati yang serupa. Gariada ikon tahaholongi tatanyakon. Lucu ya rasanya ya orang Kristen ini. Masa iya mendoakan orang yang telah memfitnah kita? Masa iya mengampuni orang telah menyebar fitnah yang telah menyakiti hati kita? Ondo luar biasana parbueni hatani debata. Ai hataido nagabi sumber hanguluata. Bican boy do pehita mangulu di hasyanganon namanginang didok si Paulus do Galatia onom ayat 10. Bican sadi hari do pe taula makan adenggan tu saluhut halak tarlu mobi tu ise tudongan saha porseaon. Selagi masih ada kesempatan, mari terus berbuat baik kepada semua orang, terkhusus kepada teman seiman, apalagi mah tudonga tubuh hula-hula namar boru age luar biasa teh. Enggak muluk-muluk ya kita diajarkan Tuhan. Mari kita bantu doakan orang korban bencana yang ada di Sumatera Barat, peperangan Ukraina dan Rusia. Ya boleh, pastilah Tuhan berharap kita mendoakan. Nilai empati kita miliki. Itu jauh sekali ya. Yang di depan mata dong, yang di rumah gimana? Keluarga na jonok, namar donga tubuh, namar hula boru, boha. Aitu sido arahna parbueni hatai. Nani suarahon si Jesaya pe sah do pangatusiona lobi sian nata pangidoian non jalo otta doi hombar tu pangatur ni debata. Ainunga didok hatan itu hata Yesus Kristus pangido hamuma pasti lehonon ni Tuhan itu. Mintalah maka akan diberikan, carilah maka engkau akan mendapat, ketoklah maka pintu akan dibukakan. Matius 7 ayat 7. Luar biasa. Dung diotang Yesus hitao namanginang ajakan juru selamat, indah sekali, enak sekali. Roma hamu tuahu hamu aka naluja asa hupasonak kamu. Hamu akan naluja jalan nasorat amang tahe burjuni Tuhani. Au nasongoni hita marpikirate dang be fokus hita ay holan masalai selamat tinggal jo masalai nang do iba fokus jo Tuhani. Bila perlu kayak istilah anak muda zaman now ini healing katanya. Healing itu seperti apa? Ya kita rekreasi, kumpul keluarga, wisata alam. Kita bisa ya kumpul makan bersama, doa bersama. Oh luar biasa tabuna ya teh parsaurani. Molonunga satu si ima nanido ni tahun kesehatian na ditotopon pimpinan ni Huriata. Asa songo nanido ni si Paulusima. Rom 15 na papituhon. Diayati macuarahon. Atong marsi jakonan mahamu samahamu. Songon panjakon ni Kristus dihita. Bahen hasangapon di debata. Hendaklah engkau saling menerima satu dengan yang lain. Sama seperti Kristus juga telah menerima kita apa adanya. Indah ya manginangnya, luar biasa. Jadi ikon tusido lah rohata napatuluhon penutup ni jamitaon dido
panurirang jisaya padan asini roha doh baga-baga ni debata marlaku dopei sahat tu partikianon bahkan sahat tu maranata dada holan sekedar naujui didok di bagasan turpukon ai ikon di bagasan las ni roha hamu borhat jala di bagasan hadameon hamu pataruon ikon saut do nasida bukasian habuangani holan paimatiki nama. Waduh, enak sekali kalau kita buat bahasanya seperti di zaman kekinian. Enggak selamanya langit mendung, enggak selamanya hujan turun, enggak selamanya matahari terik, enggak selamanya hari-hari kita ini suram. Aididok di buku Parjamita Bindu Tolui Marti Tibedo Saluhutna Namasa di Hasyanganon. Betul ya Manginang? Semua ada waktunya, indah pada waktunya. Ada waktu menangis, menangislah. Ada waktu tertawa, tertawalah. Ada waktu untuk kita gagal move on. Ada harus bangkit lagi. Semua sudah Tuhan persiapkan. Semua Tuhan telah sediakan. Tergantung hatimu, hatiku. Maukah kita terus terpaut dengan firman Tuhan? Anthony de Melo sebutkan dalam tulisannya, dia tegaskan, semakin dekat kepada Tuhan, makin banyak penghambat. Tetapi, kalau seorang teolog Iraka, dia dalam rumusan bukunya semakin dibabat, semakin merambat, orang Kristen dalam persekutuannya, dia terus membangun keintiman, kelekatan. Jadi, sahalak teolog Muse Namargoar Anton Boysen, latar belakang dia punya penyakit skizofrenia, gagal mental, dimulai dari stres ringan sampai stres berat yang menurut diagnosa dokter psikiater ini sudah penyakit yang disebut depresi, sudah harus mengkonsumsi obat. Maka tugas yang paling utama kepada keluarga yang mendampingi perlu ada edukasi pendampingan. Karena untuk menerima orang yang demikian tidaklah mudah. Demikian pun terhadap mereka yang telah terjangkit penyakit seperti itu, yang tidak mampu lagi menerima kenyataan hidup. Anton Boysen berani lepas dari pengalaman masa lalunya. Dia belajar ilmu psikologi klinis dan juga belajar ilmu teologi. Akhirnya tercipta metode pendidikan sekaligus juga keterampilan yang boleh memperkatakan clinical pastoral education, artinya membongkar nilai-nilai kehidupan manusia. Masa lalu harus diungkapkan dengan terang benderang, percaya diri, tetapi bukan berarti harus fokus di sana terus. Berusaha bangkit. Kepada siapa kita bercerita? Tu sude halak naung dipilit debata hita mana nidok na disiamang dohotinang. Sebagai seorang konselor yang kita boleh mendengar seni mendengar yang baik, dia kahalak na tinggil si parionna berkomunikasi dengan bahasanya, tidak langsung memberikan nasihat-nasihat wejangan, tetapi cukup hadir di sampingnya. Bodoh ta posisi honate manginang dirita berduka cita di sada partikian nong salpui, dan kita harapkan nggak lagi berduka ya, tapi yang namanya kehidupan di dunia terus berjalan. Jadi moladong namonding tahita di jolon ibaki ro parjamita ro aka ale-ale ro donga tubuh sudi matahiaka nama kolong hita pasahaton hata ni debata pasahaton hata apul-apul. Mungkin ina rohata do mando ana sohamudo manaon dah kan itu. Betul ya? Nasohamudo nama kilalahon, ditinggalhon na matay ba, manang ditinggalhon ni natay ba, manang tilahon ni ba, sonoma bagian ni ba. Tapi dalam kesempatan ini kehadiran yang memberi makna, holan rope hita manginang, ditiki marsitaon nasida, ada kekritisan cara berpikir, situasinya itu sudah sangat genting. Hanya kehadiran kita pun mendengar mereka. Seni mendengar ini butuh teori yang mendalam juga dan latihan. Sarupa doi. Molo dihalak kita batakon jambar hata dong alai jambar sip danga dong ate.
Sudedo marsiadu laho pasaton hatana. Tetapi berlomba berdiam. Doa yang dihadirkan gereja bukan hanya sekedar doa yang berbicara. Doa yang diperdengarkan kepada orang banyak. Tetapi doa kita pun juga dibangun dengan keintiman. Dengan metode meditatif, keheningan. Kita berdoa sendiri di tempat yang sepi. Mendoakan diri ini, mendoakan orang terdekat di hati, mendoakan setiap mereka yang telah menyakiti. Biarkan Tuhan yang berbicara, kita mendengar. Apakah kita sudah mencoba? Saya yakin Amang dan Inang, semua kita yang hadir ini pastilah memiliki saat teduh, kebiasaan setiap hari, doa hening untuk mendoakan sekitar kita. Amin ya Amang Inang ya. Semua kita orang berdoa. Dakya lewat mulai siap pagi satu malami molodang martangiang. Ada yang kurang rasanya gitu ya. Ada yang kurang. Ikon satu sidonian. Apalagi makan naringgas laho marende molodiendehon dung dijaha pajonok mendekat manang sian almanak dijaha manang sian renungan online na pinasahan ni nang pendetata mang pendetata di gerejaon. Wah luar biasa saya terberkati. Ikon hupuka marhiti hatan di debata. Ikon hupa ujung marhiti pamujian tu debata. Ido goparan ni hala Kristen. Asa marhiti boni nan disaburhon siya na pinatorang ni Jesusi. Dung di namar tetangga doho bebatuani. I pedang bertahan leleng boni i. Laho mangulu. Alai molo diinganan ni tano na subur. Ini dikatakan. Di dalam hati setiap orang yang terbuka, yang mau dididik, yang mau dipenuhi dengan kuasa Roh Kudus. Bukalah hatimu. Nyanyian rohani bergema. Ya Roh Kudus, masukilah hidupku. Penuhi hidupku. Aleton di parbadia. Urupi patau ngolukon. Aleton di parbadia. Lehon hatauon. Dingolukon laho makanguluhon hatani Tuhani. Atong dihita Amang Inang, mari kita menjadikan Tuhan sebagai gunung batu estomihi Jahoba partano batuata hatani de batama nagabe manggohi lasni rohata hatani de batama na mambahin pakirimun ninggoluta hatani de batama na menjamin hanguluan ni tondita atong mian mahita di hatani di bata asa martua ngoluta rodi saliling ni lelengna. Amin. Mauliate ma ali Tuhan di hatam naung di pasahato di parmingguan nami di pukul 10 sada 30 wib di sude ruas nuhuriam amanami inanami na posubulung Rodi dana penamandohoti secara online manang narotu garejawon. Asa toktong Tuhan. Dirahut siyan holong ni rohami dohami. Boy makanguluhon hatam di patauho hami marhiti panuturion ni tondim tondi parbadia. Asa gabi sira doho panondang hami Tuhan. Toktong gabe habaoran ni pasu-pasum hadiron nami. Manang tu dia pe hami mangalaka. Mauliate ma ale Tuhan. Diluaco hami ro tu parpungwanon. Saya si roham ale Tuhan. Marpanatap maho di parsorion ni ngolu nami. Di suderuas nuhuriam na makasiholi. Hamamalum sian parsahiton na. Goar-goar nasida. Naung tarsurat di stan silan warta. Ale Tuhan Yesus, lehon mahamamalum, dinasida na sedang isolasi mandiri, manang mengalami penyakit menahun ala ni umur naung matua, dohot parsahiton na asing. Martangia kami diopason, ale Tuhan, tuamang sintua STR Siregar. Inang Yuliana Borusitohang, amang M Marpaung, sintua B Sidauruk, inang Munte Boru Raja Guguk. Amang Sopar Panjaitan, inang Hutagalung boru si Manungkalit, inang si Mang Juta boru sihaan, inang Turnip boru si Haloho, amang si Barani, inang Aritonang boru si Marangkir, inang Panjaitan boru si Manjuntak,
inang manurung boru silitonga, amang relus sitorus, inang Berta boru pakpahan, Coko pakpahan, inang Hutahayan boru sitinja, Marco Regius gultom, amang Goldian gultom, Karesta boru Panjaitan, inang Siahaan boru Tampubulun, inang Marpaung boru Purba, inang Sirait boru Sitorus, inang Sianipar boru Lumban Tobing, amang Panggabean boru Hutagalung, inang Nyonya Panggabean boru Tagalung, amang Anton Siahaan, amang Sabar Siregar, amang BMP Marpaung, inang MS Sipahutar boru Tagalung, amang Sintua Kasiman Juntak, amang Arga Situmorang. Suang songoni Tuhan nasida na dirawat di rumah sakit. Inang Nyonya Sitorus boru Marpaung, inang Ruslan, amang Sibuea, inang Manulang boru Gultom, amang We Hutahayan, amang Sintua butar-butar, inang Maria boru Tambunan, dohot inang Karisa boru Panjaitan. Asima roham ale Tuhan, pamalu manasida sian parsahitonna, lehon mapakirimo na mangulu, marhitia ka dokter, perawat, dohot ubat na dipake nang si panganon, dalan mo may Tuhan, manongocon hamamalum tunasidabi, jala dukungan, perhatian sian keluarga, nang tangiyang pelayanan diakon yani huriam, marhiti sintua lingkungan, dohot inang pendeta nang amang pendeta ni huriamon. Mulyate Tuhan, di lehon ho, las ni roha, hasa daw ni roha, di tonga-tonga ni parsoran nami di huriaon. Martangia kami Tuhan, dihagogo ni umur, naong 70 tahun ma, ruas ni huriam, ima, ama nami, amang Paulus si Tompul, dohot amang Sintua, saman silalahi, umur nagajang di tangan siamunmu, di tangan habirangmu, hamauraon dohot hasangapon, atong Tuhan, pasahat may dihami, jala lehon pasu-pasumi, tu sudi nasida ruas ni huriam, na marulang tahun nasa mingguon, nirahut siyan holong ni roham, dohot habisuhonmu, boy hu bilang-bilangi hami, akadinggan ni basam dohot asi ni roham, marhite ari-ari ni ngolunami. Disakapi huriam do ale Tuhan, patupa pembangunan di tonga-tonga ni huriamon. Say pasaut may Tuhan, marhiti kepanitiaan, naong dipabakit huriam amanami inanami na martugas. Say dilehon ho Tuhan, dalan na denggan, marhiti jupang, hasa daun ni roha, di sudi ruas ni huriam, masih beta-betaan, masih amin-aminan, manupahi ulaw ni. Marsangap guarmu aleyamang, taruli mahami, dilas ni roha nasyako. Martangia kami ale Tuhan di panggonggominami, pamareta nami, sayhoma namian marhiti kebijakan ni Bapak Presiden, rodi pamarentah setempat sahatu tingkat RT RW. Suang songoni aliamang, di panggonggomi huriam, pemimpin ni huriam, mulai sian opui, kepala Departemen Dohot Sekjen, Ganu Preses, dohot sude amanami inanami pendeta resort, dohot sude pelayan full timer, dohot sude tahe parhalado partohonan, sude nirahut sian holong ni roham, marhobas di tonga-tonga ni huriam, laho patupa panjonmi, asabulus mula-ulaon, di bagasan serep marroha, gabi jupang ma, dos nitahi, di tahun kesehatianon, atong ale Tuhan, pasaut ma lomo ni roham, marhiti ragam program pelayanan na naing patupaon ni huriam tutikin na nengro. Asa marhiti hasa daw ni sudi ruas ng parhaladompi, gabi hataridaan mai di tonga-tonga ni ngulo nami, di goiho las ni rohanami, gok pasu-pasum di ngulo nami. Mauliate ma diho ali Tuhan, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa Tuhami, ala ni Kristus, Yesus Tuhan nami, jalo ma Tuhan, tangiang namion. Amin. Hurian itu hatta tapasahat ma peliata napaduahon,
Jala diaka hamang dohotinang naposubulung naman dohoti ibadah secara online boy pasahaton pilihan secara mengirim transfer tu nomor rekening ni Huriata marende mahita sian bukuende o nomor 124 ayat sada dohot udutna Jesus ho napuna au. Tatangnyakon ma peliata tuado pani debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gitjang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Hupasahat hami masia na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tongan di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana
manami na di banua gitjang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gitjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, paluama hami sian pangago. Mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tu tondim. Horas madihita saluhu namang dotinang, salam sehat madihita. Horas.